Haino hai lamsogo norokno ani kwtal video o. Tini hwnkha hwnkhe chini yango vote, tabuk vote rina hinwi thanai tongo. Baksa ni yango hwnkhe to vote siri paikhwna hai da, hwnkhe chini norok hwnkhe tini kwlaio. Hwnkhe tabuk ekdom dibor khiring khiring thanai hinwi tongo. Phungo thana hwnma hwnkha hwnkhe phungo kasuk borok bangpho, borok bango hinwi khwnaui thalailiya, hwnkhe tabuk dibor o borok kom wngkha hinwi thanailai tongo tabuk. Ekdom dibor khiring khiring gari da mano maya, gari maya khe to him thanani pala se, hwnkhe chini parani borok bai no jotono pala thanai hinwi nailai tongo, bachwi songrok tongbai jotono, hwnkhe chini nogo ma bo thanaio, hwnkhe tabuk ready se wngpaikha, hwnkhe bongno naising twi twi tak video khai tongo, hwnkhe tak gari da mano maya, maya hwnkhe le himwi thana pala, hwnkhe abono tabuk thangna kho, borok ready khaibaikha naigena kho, hwnkhe chini vote center rok borok phunukgani nokno nai tongdi, hwnkhe chini gana o vote center kaisa tongo, aro hwnkhe chini kwlaiya tei aro hwnkhe teibo aram se wngkhamu chini nok gana o se school o, hwnkhe chwng kaham khe tei kaisa school o kwlaio ta ang porimani school o, hwnkhe phunukgani nokno nai. Tabuk hwnkhe chwng ongkhorlaikha thana bagwi, yango jethujong tongo, Payel songrok, bachwi songrok, bai songrok. Gari naising tongo, tabuk gari phai tongo, chini parani ta o jeni. Hwnkhe dogano bwsak tonglainai, ha? Tonglai lama o kisa. Ari satung. Bachwi song. Tabuk hwnkhe eko sokphaikha chwng je jaga rina phaio arono. O borok kwbangma tongmani abo da wngkha chini line saimanya. Hwnkhe amo ya tei kaisa jaga sokphaikha. Eko borok kwrwi chini ayango hwnkha hwnkhe yango hwnkhe chwngno je baksa phainai rok yong song ri tonglaio. Ang hwnkhe to ripaikha. Yang hwnkhe eko chwng chini school boarding rok, hwnkhe school ni building kwcham hwnkhe swbai pai tabuk kwtal tangnai hinwi nai tongo. Ningkha tingkha ka. Tamno polish tingkha lamo. Nail polish phuli bo tai ko. Tabuk hwnkhe ri paiya koi baba no naising tongo, baba bo tabuk no sok paio, hwnkhe bo riya koi bo bai baksa thangsinai hinwi tong tonglaikha chwng Payel bai kwnwi, hwnkha hwnkhe yong song bachwi song rok hwnkhe ba phaimani auto bai thangkha borok ah jaga o tei khoroksa seat kwrwi hinwi chwng baba bai thanai hinwi bono naisinglai tongo. Tabuk hwnkhe chwng himlai tongo chomni o kisa habwi ya koi dogan rogo habwi kisa thanda cold drink rok nwng thanai hinwi eko dogano hapdrop. Fruity duita rohordi. 5 minutes later. Thang tonglaikha chwng tabuk hwnkha hwnkhe ang hwnkha aro jaga o ongkhor phuru wngkha nwngnani somoi se kwrwikha. Tabuk kadadai se nwng phaisio. Tabuk thangwi tongo nogo, nai tongdi chini lama rok thangte thangte norokno kisa phunugwi twlangani ta. Eko tabuk hwnkhe chomni lai drop do omo chomni lai mani lama ta. Oro hwnkha khe chwng o baba ni bike ni kwrwi da aina o chini chwng mwkhang no nukjak hinwi nai phailaio ta haino. Tabuk hwnkhe nok gana se sokpai tong phaikha tei srapsa hwnkhe no nogo sogwi ano eko nai tongdi chini nok ganani lama rok. Tabuk hwnkhe nogo sokpaikha bwswk bo kolom kha o maio tungmani gari o kajak phai se tung tongo. Oro se phaima tong phaisio nobar kisa thanda wngkha hinwi nogo hwnkhe ekdom kutung. Yang kha ang kok sai tongma khwnaui. Yango hwnkhe Soyon ang kok sai tongma khwnaui bo ano bengai tongo. Hwnkhe ang bagwi ang bai video khai rijakha. Hwnkhe ang ri rinai hinwi samani ridi sao hwnkhe ba ang bo riwi rikha ta. Tungsuka, tungsuka tini. Nogo sokpaiwi aswk tong kisa. Sinar beraini phaidi hinwi bo phaijak. Bwrwi sitra mani, ang le. Tabuk hwnkhe nogo kisa rest khaiwi yango kheto digi phailai drop kisa nobar thanda manjakna hinwi Iko swi bo chini logi logi phaijak, hwnkhe tei chajaknai manwi bo haino achuklai tei chanai hinwi tubui phaio chwng. Haino ta mimi rok, chips rok se pai tilai haio. Ang hwnkhe do kok sa hwnkhe tangwi jani mwnwina muchungo, norok chaya rok ta uansuk di do. Tamjani bwrwi bo kok sakai no warak warak hinwi. Eko chwng chajaknai manwi twi hailaio haino 5-10 taka damni se rang rok kwrwi cha bwla hwnkhe am bagwi no. Haino berai lai twi thanda khe chanai hinwi chwng pai twi hailaio ta chwng khoroktham. Darani bwsarok bai Arin tongo, Alisa tongo, tabuk phunukano chai pailaigwna to chwng chino kothok kothok hai phano omo hai khe chakha hwnkhe norok bo sapli chai naidi. Hai phano oro piyaj rok tongkha hwnkhe teibo thokamo haiya da. Chwng haino chalaithe chalaithe hor bo wngwi tongkha, eko sal thangwi se kisa kwchak simi no nugwi tongsio sal. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng achuklaimang achuklaimang hor wngwi thangkha do, hwnkhe olo khai Payel song aro Madu rokno hai se chwng achuk tal tonglaisio. Bongni bai to kheto nok gana bwla, hwnkhe chwng tamjani kok sai mwnwilai tonglaio oro. Bongni nok ganani kheto o achuk tonglaio chwng kwnwi no, nobar thanda phai tongo hinwi. Aphuru tamjani bo ano sawi mwnwi ri tonio ta, kam bagwi mwnwilai tongmani. Hwnkhe tini ni ani video aswk jora no wngsinai, ani video no chajakha hwnkhe please subscribe khainani ta pokdi do, hwnkhe hor kaham jotono no, teisa malai phinai next vlog.